Bonjour à tous, on va faire une petite vidéo, c'est sur Akunoka, c'est une petite démo que j'ai téléchargée sur Switch. C'est un jeu de plateforme, j'ai déjà essayé le jeu, hein. Ouais, c'est pareil, j'achèterai pas, hein, automatiquement. Ouais. Donc alors, euh, ça c'est les personnages que t'as. On va prendre celui-là. Donc c'est un jeu de plateforme, hein. Hop. Non, tu peux, voilà. Ah ok, je savais pas qui. En vrai le but du jeu c'est d'aller vers la petite boule noire là, au-dessus là. Ok. Hop. Voilà. Niveau suivant. Oh, il est assez joli, on va dire quand même. Mais bon, allez. Allez. Ah bon, on va passer par là. Voilà. Faut manger ce truc là apparemment. Voilà, tu peux, voilà. Ensuite, voilà, ça va se compliquer un peu plus. Oh putain. Ah mince, j'ai été trop vite. Attends, j'ai appuyé tout doucement, hein. Hein. Waouh, c'est chaud, hein. Voilà. Il va hyper vite, hein. Voilà. Ensuite, faut pas que je me plante là. Voilà. Hop. Normalement, je crois que je peux aller jusqu'au bout, ouais. Voilà. Hop. Alors ici. Ok. Oh mince. Ce que je chance c'est la vitesse, vous voyez. Ah putain. Ah putain. Ok. Alors. Ah presque. Ah presque. Oh là là. Il est vachement rapide lui, hein. Voilà. Allez. Ah il glisse. Oh putain, mais pourquoi il glisse, putain? Ah, c'est de la glace. Ah. Mais non, maintenant c'est trop... T'as rien de faire ça, tout à l'heure je l'ai fait du premier coup. Voilà.
putain. Hop. Voilà. Alors par contre là... Voilà, faut appuyer en même temps. Donc ça va. Ah par contre celui-là c'est le plus dur. En plus c'est le dernier stage qui vous montre. Hein. Parce qu'en vrai la vidéo elle va être très courte. Hein. C'est vraiment, je vous montre le jeu, comment il marche. Donc ça déjà faut l'enlever. Et normalement tu sautes là. Tu sautes comme ça. Ah, et puis tu sautes, tu rebondis. Et tu tombes à l'intérieur de l'anneau. Voilà. Voilà. Putain mais saute! Ah ils sautent pas là. Putain il est pas sauté hein. Ah mince. Vous voyez c'est un truc comme ça qu'il faut faire. Ah presque. Presque. Voilà. Bon là attention. Attends. Là faut faire attention par contre. Voilà. Voilà. Là faut pas que je me plante. Hein. Ah presque. Ah j'ai fait le con là. Mais saute. Ouais, c'est pas évident hein. Voilà. Ah, presque. Faut que je fasse comme ça. Allez, saute! Voilà. Ouf. Ça va, hein? Ouais, bah normalement, c'était les derniers stages qui vous montent la démo, quoi. Normalement, attends, chou. Allez, D. C'est les notes qu'ils vous donnent. Attends, hop, on va suivre le chemin. On va voir si on peut aller là-bas quand même. Je pense qu'on peut rien faire. Si? Ouais, tu peux pas. Faut acheter le jeu, vous voyez. Hop. On va retourner au début. Donc alors, on va regarder quand même les options. Statistiques, c'est quoi ça? Ouais, aider les paramètres. Donc les paramètres, c'est... langage, tout ça. Ouais bah voilà, je voulais vous montrer cette petite démo. Ça s'appelle Akunoka. C'est sur Switch. C'est un petit jeu de plateforme. Je vous dis à plus.